Manipur Police ki commando singna salungfamda khulngakpa yawa mahiroi ama nomaina kaptuna hatkiba amadi khulngakpa sing fajinkibagi thawong adu yaningdaba phongdoktuna ngarang numidang maira paibi singna moirangda wakat mifam chathakibaga loinana kolaw kaya lawkhre wakat mifam aduda saruk yakibi moirangi maira paibi nupi amana hai Manipur ki saktam kaidanaba hotnariba khulngakpa singda Manipur Police ki commando personnel singna chathakiba thawong adu akanba mawongda condemn tawi Manipur thugaineba hotnariba kukida tawgadaba thawong sing maitai khulngakpa singda tawba yaroi Manipur Police Commando gi asigumba thawong asidi kukina taliba separate administration asida mateng pangbani haina moirangi maira paibi singna lawdaba ngamloi haina mahangna makata khe wakat mifam aduda khulngakpa sing Police Commando na hatpa yaningde khulngakpa faba yaroi khulngakpa singdage khutlai faba yaroi haiba kholaw kaya amasu lawkhi Thoiba thawdokse khungakpa kanglaipa kaiba yaroi haidana khungakpa thoksariba aikhoigi isa singi mathakta state force na khut thaba hatba amadi phaba haibase ngasigi ima event singna sukya yaningde amuk hanasu tawba yaroi khungakpa ni haina thoksariba aikhoigi isa singse tho isigi maramse maitai khun haiba natte manipur si kaiba yaroi haina thoksariba aduga kuki singa talibana manipur thugairaga separate administration makhoigi homeland ama tanjabani homeland tongana talaga manipur thugaini hairiba mioi singduda chatlaga khut thage de haidraga aikhoigi manipur si kaiba yaroi haidana khun ngakchariba tumba chaba khangdangai mayum thadoga khun ngakchariba isa singi mathakta khut thaba hatpa phaba punba lokhatpa haiba thabakse amuk hanasu tawbirakanu ngasinasu aroibo ibiyu asigumba thawong sidi kukina taliba separate administration tanba thawong sida state force na mateng pangsanbani haina aikhoina lawdaba sukmam ngamoi haibasi press media gi mafamda haijari karigumba asigumba thawongsi amu hana makha tana thoklakbadi leiriba mama singna akanba khongjang kaya maga loina na changsalakani haibase mayang gi mafamda thamjari